sob ke welcome kuri ase. Itu laga video tu hoile bishi urgently banai ase. Aro video bi lamba nahobo, itu nimite bhal para sabi, huni lobi aro apna friends, family khan logote bi punjai dibi itu laga khobor tu. Kile mane ajikali yate bi bishi moikhan Naga manu khan phasi ase aro specially youths khan phasi ase yate tu. Kile mane main tu hoile Instagram te hoi ase itu. Itu nimite apni khan morom para bhal para hunibi. Aro itu te phasi bole tu hoile bishi chances ase, 99.9% manu khan tu phasibo, apni dimag thakibi nathakibi. Aro apni fraud hoi ase, enika aware thaki kena bi phasi bole bishi chance ase. Kile koise koile, apna sathi, sathini, apna bhai, buini, didi laga account te para, tahan para itu post kure, stories khan te, nahole itu tahan ki ki post khan thale. Moi itu laga company te yate iman poisa thalishe, trading kurishe, aro iman poisa paishe enika. Aro poisa thali dia laga bi account te, hosa laga account te transaction kura nishina, successful hua laga, tai laga nam kotha kotha apna laga buini, bhai, sathini, sathi laga nam te iman poisa thali dishe, tai laga account te iman thali dishe kola. Pura details khan tu thali thaka. Hosa laga nahoi, hoile bi hosa nishina dikhe. Itu najana khan para tu hosa ase ena bhabibo. To, tahan la story te ena post te thalishe koile apni tu, apni kote para hoishe, kina hoishe, hudibo, aro apni tu chat kuribo. Hoile bi itu apna sathi, sathini, nahole khandan logote nahoi, scammers khan logote apni tu chat kuribo. Itu kina hoi, kote para shuru kure, moi detail para apni ke koi dibole ase. To moi logote ja ek hafta para olop bishi hua ase etia tu, tinjon charjon manu nishina ahishe. Aro bishi tai khan laga sathi, sathini khan bi itu laga scam te phasishe koina moi logote ahi ase. Screenshot khan moi apni ke dikhai na jabo, sabi. To hoile poila itu scammers khan, itu moi logote bata tu ekjon manu ke tu itu manu para thokaishe koa ase. Apni khan sabi itu manu. Itu khan tu hoile lifestyle tu hoile bishi thun thake nishina khan dikhai, hoile bi asole itu khan dukhiya khan ase, bishi bhag tu. Scammers khan, fraud khan hoile bi. Poisa nathakia dukhiya howa para scam kure. Dangor dangor scammers khan hi thun thake. To itu nimite itu apni mon te rakhibi. Aro bishi bhag tu India manu khan hi ase, hoile bi US te ase, UK te ase, ena koi. Hoile bi bishi bhag tu India manu khan hi ase. Aro tahan India te buhina apni ke thoka laga ase. Bishi age naja age te moi apni ke screenshot khan tu hoile dikhabo, bhal para puri sabi. Iman lamba tu nahobo, bhal bhal puribi aro bishi puribo mon thakishe koile screenshot loi kena apni khan nahole pause kurina puribole pari ase. To yate likha la tu sabi, khud Naga manu ase na ase, kunba manu ke fraud kura tu. Naga manu khan ase hoile bi tahan pretend kuri ase. To ekjon manu para tu Nagamese para bi likhi na tahan ke kina reply dibo koina. Hoile bi tahan tu pretend kuri ase, alag manu nishina. To itu la scam te Naga manu bi mili ase. Itu mon dhyan rakhibi. To itu kina kure koile, bishi bhag tu hoile, tahan la sathi, sathini, khandan manu khan, jana manu khan laga stories te post kura laga sai kena phasi ase. Hoile bi, poila tahan kunba ke kinaka phasi koile, kunba itu direct DM khan kure. To tahan tu hoile lifestyle bishi bhal thake nishina, profile te likhi na ase, aro thali kena ase post khan. To apni khan sai kena, "Oh, hosa ase," wala enaka bhabibo. To tahan tu hoile apni ke ahi, itu nishina opportunity ase, trading laga ase, iman poisa thalibi, aro itu piche te iman poisa withdraw kuribi, enaka kisim kisim para apni ke thokai. To itu guri jai na, tahan apni ke phone number, email ID khan bi mangi enaka ase. Bishi bhag logote enaka mangi kena, tahan laga account hack kuri lua la ase. To hoile, tahan ke ketia apni para chat kuribo, tahan para apni la details mange. Details tu nadibo lage, hoile bi bishi manu di na ase, etu karne hack kuri na ase. To apni para details olop bi dishe koile apni la account tu hoile tahan para hack kuri loi. Ketia apni la account hack kuri lobo, apni laga account te tahan para etu post khan thale. Iman iman poisa thali dishe apni laga account te, eneka likhia laga khan, aro apni la nuksan bi thali na kunba tu eneka stories khan te post khan te thali de. To kotha kotha apni la sathini laga story te eneka thalishe koile, tai para thalia nishina apni para tu bhabibo. Hoile bi scammers khan para kura ase. To scammers khan para tu hoile apni la sathini sathi laga naam te para poisa iman transfer kuri dia laga, account te receive kura laga message khan, etu khan tu hoile sob thali diye. Etu asol laga nahoi hoile bi apni khan asol nishina dikhibo. To ena hoise koile apni khan tu tahan la story te jaina reply kuri, moi ke bi koi dibi, etu kinaka kamai kina hoise. To tahan reply kuribo. Apni tu bhabibo apni la sathi sathini ke chat kuri ase, hoile apni tu scammer ke chat kuri thakibo. Etu nishina kurina bishi Naga manu khan ke thokai na ase. Aro moi hudia tu, moi logote aha khan tu, tahan pra phone number nahoile email ID di na ase scammers khan logote. Etu poisa thalibo, ki ki register kuribo la nam, kishim kishim la nam de pra mangi loi kena. Tu hoile apni laga etu details mangise hoile tahan definitely apni laga tu hack kuribole paribo. Etu apni khan two factor verification tu hoile sob te ase dia tu etu khan on kurina rakhibi. Etu jana nai koile comment te likhibi, moi apni ke video banai na etu bi dikhai dibo. To etu nishina apni pra apni laga personal details khan dia nai koile tahan hack kuribole na pare. Hoile bi koa nishina dedicated link khan tahan bata laga etu ke click kurise koile hack kuribole bishi sosta hoise. Etu pra najane laga unwanted links khan te bi click na kuribi. Etu apni khan mon te yaad rakhibi. Aro Instagram te ajikali second hand phone khan bika etu laga nam te pra fraud hua la bi bishi moikhan Naga manu khan phasia la tu hoile khobor ahi ase. Ekjon manu pra moi logote profile bi bataise, etu tu North East manu ase na koi, hoile bi tai tu Delhi te thaki ena koi ase. Hoile bi 1000 pra hi tai ke advance mangi loi na thokai na ase, aro etu laga opor te bishi report ana. Etu pra etia tu moi etu kun khan scam kuri ase, etu ekta profile etu tu display na kuri thakibo. Hoile bi apni ke aware kuri di ase, suku khuli dia laga koi ase. Ajikali bishi second hand phone khan online te bika laga store khan khuli na ase. Etu page khan ase Instagram laga. To tate cash on delivery na thake. Bishi bhag tu apni ke advance hi mangi loi. Aro tate phone khan tu bishi dam kamni kamni dikhai. To apni khan ini imagine kuri sabi. Bhal laga saman aro company pra bi iman kamti pra bikabole na pare. Kinika dusra manu, tahan bana manu bi nahoi, manufacturer bi nahoi. To dusra manu pra kina iman dam kamti pra bikabo paribo? Etu tu apni khan janibo lage. Ekta tu tahan la saman tu duplicate thakibo, iman kamti pra pai ase koile, ekta market te napa laga pai ase koile, notun hobi, purana hobi, purana hoile bi koa nishina tai laga value tu thake. To kunba tu hoile khali apni ke dikhai dikhabo, asol laga notun khan hoile bi apni ke deliver na kuribo, khali advance mangi loi kena apni ke deliver na kuri dibo. Etu nishina ekjon manu logote bi hoise ase, 1000 advance mangise, 2000 mangise ase, hoile tai pra 1000 dise ase, etu bi tai ke thokai dise ase. Tahan pra mangi tu hoile courier kuri dibo. Etu saman tu pack kurina pathabo, etu laga dam kurina, etu details khan bi email khan te ki ki tahan pathai, etu sob tu misha ase. Apni online te order kuri sabi, Flipkart, Amazon, alag online website te. Apni ke packing kura laga, courier kura laga dam tu na mangi tu na, tahan tu khali delivery charge loi, total kurina. To cash on delivery thake, apni logote punja, saman punja piche te poisa dibo, saman lobo enaka. To etu nimite online te saman loa time te ki ki laga saman hoile bi, khud moikhan Naga manu khan pra bi thoka baji kura la moi logote ahi ase. Naga manu khan pra hi page tu run kuri ase, Naga manu hi ase, hoile bi Naga manu pra bi thokai ase. Saman nai di kena poisa loi kena advance mangi na. Etu nimite apni hosa pra ekdam trust ase, apni jane ena nahoi koile, moi tu recommend kuribo cash on delivery hi lobi. Mane saman punja piche te poisa dia laga. Etu hi kuribi, nahole advance pra poisa ketia bi na dibi. Apni khan etu mon te rakhibi. Kishim kishim la fraud bishi ase, ekta ekta pra moikhan loi naibo. Hoile bi Instagram te bishi jawan chukri chukra khan phasi ase. Kile mane phone bhal bhal dam kamti pra pala tu sob manu lobole mon aro ena te tu asani pra phasi jai jawan chukri chukra khan tu aro kapra bhal bhal laga te. Etu pra etu khan mon te rakhibi. Aro kuntu moi age te koise, etu apni la sathi sathini khan laga account te iman poisa thali dia nishina pura likhi na tahan la stories te post kuri thake, nahole tahan etu likhi kena alag alag social media khan te thali thake. Etu khan sob tu tahan nahoi. Etu mon te rakhibi. Apni etu nishina dikhi jole, tai ke direct contact number thakise koile call kurina huda hudi kuri sabi. Etu piche te apni khan age te ki ki kurile bi kuribo pare. Hoile bi koa nishina ekbar pra trading te iman poisa 10, 20,000, 50,000 thali kena lakh lakh aro pabole la tu kotha nai. Etu bi apni khan mon te rakhibi.